Perkenalkan, nama saya Reynaldi Felicius Afrianfuno, mahasiswa praktek dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif para pasien. Selamat menyaksikan. Baik, sebelum saya melakukan tindakan, di sini saya akan memperkenalkan alat terlebih dahulu. Yang pertama, di sini ada tutup pot, bengkok, gelas berisi air, hand sanitizer, cairan Lysol, tisu, and spoon, dan handuk pengalas. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya Reynaldi Felicius Afrianfuno, mahasiswa praktek dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan melakukan tindakan kepada Ibu, yaitu melatih batuk efektif pada Ibu dengan tujuan untuk memperlancar jalan nafas Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Pak. Baik Ibu, kalau begitu saya permisi sebentar untuk menyiapkan alatnya Ibu. Sebelum saya melakukan tindakan, di sini saya akan mencuci tangan terlebih dahulu menggunakan hand sanitizer dengan benar. Setelah itu, saya akan memakai sarung tangan. Baik, permisi Ibu. Apakah Ibu lebih nyaman berbaring atau duduk? Duduk, Pak. Oke, mari saya bantu Ibu. Baik Ibu, saya akan memberikan air hangat kepada Ibu untuk memperlancar dahak Ibu. Baik, Pak. Ibu. Baik Ibu, sebelum Ibu melakukannya, saya akan mencontohkannya terlebih dahulu ya Ibu. Tarik nafasnya dan hembuskan melalui mulut Ibu. Dan nanti pada pernapasan ketiga, Ibu boleh batuk sekeras mungkin ya. Baik Ibu, kita bisa mulai Ibu. Baik Ibu, Ibu boleh memakai maskernya kembali ya Ibu. Permisi ya Bu. Baik Ibu, bagaimana perasaan Ibu setelah tindakannya tadi Ibu? Apakah sudah merasa lebih baik? Baik Ibu, sekarang saya telah selesai melakukan tindakan. Jika Ibu memerlukan bantuan saya, Ibu bisa menyuruh keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang perawat. Terima kasih Ibu, saya permisi dulu. Baik, saya telah selesai melakukan tindakan. Sekarang saya akan melepas sarung tangan dan mencuci tangan menggunakan hand sanitizer. Sekian dari saya, terima kasih.